أحب الصالحين ولست منهم، لعلي أن أنال. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Marilah geutanyoe mengucapkan puja kepada Allah Subhanahu wa Taala nyang ka neubri peuluang watée, keuseumpatan keupada geutanyoe mandum bak uroe nyoe dapat geutanyoe laksanakan seuhubungan deungon libur menjelang haji antara kamoe dari pimpinan dan unsur-unsur pimpinan Dayah Ummul Aiman deungon bapak-bapak, ibu-ibu dari murid baru, baik murid baru dari kelas 1 maupun murid baru dari kelas 4, ataupun dari SMP ataupun aliyah. Kesempatan yang sangat amat berbahagia nyoe merupakan kesempatan emas bagi kamoe dan Teungku, dapat geutanyoe bertukar-tukar pengalaman, membagi-bagi rasa dalam rangka menghasilkan, mensukseskan pendidikan dari aneuk geutanyoe mandum. Kesempatan yang sangat berbahagia nyoe seyogianya geutanyoe mengucapkan alhamdulillah. Rahmat dan sejahtera keharibaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada al dan sahabat beliau sekalian. Terima kasih yang sangat lambung, terima kasih yang sebanyak-banyaknya. Ubit gunong rayeuk that até ulôn tuan bak beungoh nyoe. Meurumpok ngon droen hai Abu, meurumpok ngon droen hai Mi. Karena geutanyoe kamoe dari keluarga besar Ummul Aiman dan Teungku ka menjalin persaudaraan silaturahmi emosional dalam ikatan ilmu dan pelajaran, dengan neupiléh teumpat kamoe selaku teumpat pendidikan bagi aneuk Teungku mandum. Maka untuk keberhasilan aneuk miet nyoe, baik nyang agam maupun nyang inong, leubeh-leubeh dari permulaan thon phon, thon ajaran pertama sampai ajaran keenam, bahkan ajaran ke-12, nyoe sabe-sabe kamoe menjalin hubungan dengan keluarga murid, di antara kamoe guru dengan teungku-teungku mandum. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe bisa berhasil. Karena keberhasilan seorang sidroe-droe murid ataupun sidroe-droe aneuk didik adalah tidak terlepas dari kerjasama guru gurée nyang peurunoe, murid nyang meurunoe, dan ureuëng syik nyang po murid itu sendiri. Meunyoe hana keukompakan malée, nyoe sia-sia. Karena hana laén tujuan pendidikan adalah untuk menjadikan anak isu anak saleh. Hana laén tujuan pendidikan aneuk cit sipue sagai, bagaimana anak itu bisa mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat. Di donya beumeutuah, di donya bék pangpo rua rayo sakét asoe, bék deuk troe, bék buta tulo, u akhirat mendapat nikmat syurga. Nyan mandum meugama lam ulée geutanyoe, mulai phon tamita pasangan, tamita mak calon lintara barô, meunan cit duri inong bak geupreh linto barô, mandum meugama, "Ya Allah, ya Tuhanku, beuna keuturonan kamoe aneuk nyang saleh." Hana meusidroe pih ureuëng nyang meukawen kon nyan tujuan, keucuali meukawen-meukawenan. Ateueh kana meukawen mantong ureuëng tagun ié rumoh, nyan hana sie nyan. Tapi meunyoe manusia normal, manusia nyang sadar, tujuan geutanyoe meukawen meucari keuturonan nyang baik. Supaya mat na aneuëk, lheueh na aneuëk, kiban cara aneuëk nyan beusaleh nyang agam, beusalihah nyang inong, beubahgia di donya, plus bahagia di akhirat. Han teucapai tujuan nyoe, hai Teungku, apabila hana keurjasama antara kamoe nyang peundidik deungon Teungku nyang po aneuëk dan juga aneuëk didik itu sendiri. Posisi aneuëk adalah di teungoh-teungoh. Nyang peurtama, kamoe seulaku ulée meutarek aneuëk miet nyoe keupada keubahagiaan, keupada ilmu peungeutahuan, neudorong lé droeneuh likot. Jadi aneuëk beuna posisi di teungoh. Kamoe tukang tarek, nah, droeneuh tukang tulak, maka aneuëk nyoe pasti dia akan berhasil, insya Allah. Maka perlu kerjasama yang baik. Sebelum nyan ulôn perkenalkan Ummul Aiman ilée. Karena thon nyoe neubri lé Allah nyang tamong Ummul Aiman dari ureuëng agam, aneuëk agam 420 droe, dari inong 180 droe. Jadi, nyang dari SMP, dari aliyah na sekitar 60 droe. Nyan, hana sie aliyah nyang ék keudroe dari SMP keudéh aliyah. Makanya jumlah Ummul Aiman bak basaan nyoe sekitar 2600 droe. Nyan dari SMP dan aliyah, jampu deungon perguruan tinggi na 2800 droe. Nyoe adalah di bawah bimbingan kamoe daripada guru-guru sinoe, deungon doa daripada ureuëng chik, doa daripada gurée-gurée, nyoe aneuëk miet nyoe beudapat berhasil, beujeuet bahagia dunia dan akhirat. Amin. Pertama sekali lôn perkenal Ummul Aiman, deungoe nyoe watée hana treb 45 minit. Ummul Aiman nyoe hai Teungku, nyan adalah na unit peulayanan jih, peulayanan Ummul Aiman nyoe adalah dayah, panti. Ha, ni dengar. Panti asuhan. Arti panti asuhan, kamoe asoh aneuëk yatim. Nyan, 6 thon nilai nyang resmi. Dubna aneuëk yatim nyang resmi nyoe nyang 6 thon, 270 droe. Ha. Nyan nyoe peureulée kalon catatan bak kantô panti. Bék eunteuk neudeungoe desah-desuh luwa, bak Walid hana lé aneuëk yatim. Ha, nyan di desah-desuh luwa supaya pojok kamoe hana masalah. Nyang peumeugah peuhina ureuëng adalah Allah, manusia han ék peumeugah dan peuhina. Dewasa nyoe na aneuëk yatim sinoe, aneuëk yatim seucara nasional, arti dari glah 1 SD, SMP sampai glah 3 SMA atau glah 3 aliyah, 270 droe. Nyan nyang na lam catatan, hana sie hana. Nyan 270 droe hai Teungku, pre tek tok jih. Hana meucok sapeue pih. Nyang paleng diherankan, dikeudi na sumbangan sidroe nibak pihak laén keu aneuëk yatim, nyan éh meudeh kamoe lakée, han kamoe lakée jih. Bék jeuet masalah, supaya man neubiayai aneuëk miet nyan ngon péng nyan. Na ibi péng lewat BPD, lewat Bank Aceh, hana meukaru kamoe. Teutap mubi rekom 270 droe nyang resmi. Adapun nyang aneuëk yatim nyang mat kaôi, arti aneuëk yatim dalam agama, gohlom balek, gohlom mimpi basah, gohlom he u nyoe ureuëng inong, 75 droe. Ha, nyan lagée tanyoe teungoh teubagi. Teungoh teubagi adalah péng sumbangan aneuëk yatim untuk akisah di munasabati Idul Adha dikirim dari Emirat Arab. Kureubeuen saboh péng 3 juta. untuk yue bloe bajée aneuk yatim. Nyan lôn piléh tanyoe aneuk yatim nyang gohlom mimpi basah, gohlom balek dari meunasah tanyoe, dan aneuk yatim di luwa nyang dari ureuëng nyoe. Dari sekitar Gampông Butôh, Sintang Binéh Jok nyang gohlom balek, 30, padub 20 droe, 175 ribée sapo, ka sép saboh bajée. Nyan jeuet tabi keu aneuk yatim rayeuk. Hai mat kaôi gob. Teukeudi droeneuh meukaôi keunoe keu aneuk yatim nyan hana mubi keupada aneuk yatim 270. Mubi aneuk yatim nyang bak syariat, yaitu nyang 75 droe. Ka biasa lagée nyan, meunyoe dua boh kaméng, isie ipat lam poh saban, ipie lam poh nyan, iyok aneuk miet. Hai ba keunoe. Nyan adalah keupantian na dak Ummul Aiman. Lôn kheun lôn ulang sigoe treuk. Di dayah Ummul Aiman nyoe, di Yayasan Ummul Aiman nyoe na unit pelayanan panti asuhan. Troh ngon inoe mantong panti asuhan hai mi, ayah. Geutampong aneuk yatim 270, 270. Ingat, ngon u luwa ka bak Meukah Walid Nuh hana geulée geutampong aneuk yatim. Dubnoe brok akai teungku. Ipeuhina kamoe, hana salah. Ka meugah kamoe hana, pane na aneuk yatim jih, karena aneuk yatim jih beumeurarah babah. Beumeukeudeh. Memang hana nyang ka sayang padub droe aneuk yatim, keunoe kan keudah lagée na ayah. Lagak-lagak keudeh. Hana ti jameun teungku aneuk yatim hana soe peuduli. Inoe aneuk yatim gok-gok that dum. Makanya di Ummul Aiman menampung anak yatim 270 droe. Na iman nyan. Teukeudi na teupeugah kajak keudeh. Isideh na administrasi aneuk yatim kajak bak kantô panti kalon. Sidroe-droe. Leh, ka leh jikok acok nyang daftar aneuk yatim. Dah, kilop, daftar aneuk yatim, kijok jak keunoe. Ha. Mageu. Supaya pakon bék sabe-sabe desya yue. Sabe-sabe meudesya ngon yue pat kamoe. Nyoe na deungon bék ka upat hai na, irok lôn kujak. Saboh. Nyang keudua, sinoe na jurusan sikula. Keupeue lé peusikula? Bék ipeungeut lé gob. Ha. Karena meuhana sikula buta huruf. Meuhana sikula hana ijazah negeri, karena nyoe mantong udeb, mantong donya inoe. Peue sikula sinoe SMP. Peue sikula inoe aliyah. Peue sikula inoe perguruan tinggi kuliah S1 akreditasi B lom pulom. Naik kai thée lé kafé perguruan tinggi kamoe. Meunan peugah bék kajok keunan, hana ithée lé, hana kafé. Kafé-kafé ka ithée pulom. Ka lheueh baroesa wisuda 108, 118. Nyoe buleuen 9 wisuda lom, kira-kira jih 100 droe treuk. Supaya keupeue wisuda, makna ijazah sarjana. Keupeue sarjana? Mana titel SH susah udeb. Keupeue? Karena ukeue peunteupeu. Administrasi nanggroe mubah total. Nyang keuchik barô jeuet keuchik beuna sarjana. Keupala lorong S1, keu mukim S2. Karena ka model S nyoe, SS dum sen. Makanya, neukalon ukeue nyang jeuet keuchik mandum sarjana S1. Meunyoe aneuk miet geutanyoe nyang beuet nyoe kana sarjana, ka jeuet keuchik. Meunyoe ka jeuet keuchik, ha, segenggam kita punya jabatan, segudang program kita laksana. Nyoe phon nunggu. Karena ukeue keuchik ka jeuet keu pegawai negeri, jeuet ditransfer keuchik lé gob. Hana keuchik gampông nyoe, kirim gampông laén. Tathèe-thèe awak Batak keuchik u Aceh. Hana, tidak menutup kemungkinan nunggu. Teuma meunyoe awak droe kana ijazah, ka jeuet keu keuchik. Dan keuchik ka lé agam, inong ka rhot keu keuchik. Ban Aceh kana keuchik inong, di Pidie kana keuchik inong. Karena ureueng agam ka boel bandum. Ureueng agam ka masalah, nyoe ureueng inong teupunyueng lé. Geutanyoe ureueng agam ka masalah, teupeue, 60% masalah di pengadilan negeri teungoh diugat cerai lé ureueng inong. Hai cung lé agam dum. Hana si geutanyoe agam-agam gob. Inyoe ureueng inong teungoh icaleuek agam dum. Teupeue, idong ben khem. Thèe-thèe ka icaleuek teuh. Ka lé agam taleuek inong, inong ka taleuek agam. Hana patéh neujak bak kantô pengadilan, 60% teungoh dianggugat cerai. Pakon hanjeuet keu agam dum. Ka darah mamèh, ka kanker, ka ini, ka itu. Daripada ayah perempuan nyang keupeue. Kalau nyan kayue meudupu droe agam, beucakap that, bèk meujaga lé malam. Watèe mugreb woe ju rumoh, ya éh keudeh. Ha, bucok bak idong, bèk ka tupoh dua malam mantong cip-cip nyan bak keudè kupi. Singoh neutup-tup kai pasah di inong. Nyoe ureueng inong dah peugah, nyoe rahsia kamoe. Makanya, beuna sarjana nyoe. Ha. Oh, han, kutakrong neukalon almarhumah uroe nyoe meuninggai nyang 20 droe sarjana geukirém lé Abu keudeh u Banda Aceh untuk S2. Keupeue ubena teungku pesantren beuna ijazah mandum? Pakon? Karena begitu pesantren ka termasuk pendidikan formal di Indonesia, hana peue. Beuteh hai bilong, pane beuteh ijazah. Awai maté guru nyang sidroe. Bèk teungku. Mandum beuna ijazah. Maka sinoe di Ummul Aiman dong peuleueh ureueng batèe lheueh sarjana S1. Oh, teukeudi miseue gohlom S1, nyan diplueng keudroe, silakan, hana tanggung jaweueb. Nah, phom-phom. Maka jih bak kamoe sinoe pendidikan dong aneuk miet di hafai. 3 tahun SMP, 3 tahun aliyah, 4 tahun, 5 tahun kuliah, 11 tahun jadi sarjana kader ulama. Nyan di hafai dan nyoe. Nyoe nunggu bentuk peue. Karena donya nyoe berpacu jih, donya nyoe meukarat. Nyan bidang sikula. Keupeue dipeusikula, bèk ipeungeut lé gob, bèk BK ban keue, BL ban likot. Cit peudong Honda meunyoe hana sikula, kalau BL ban likot ka paih. Ikeue ka BL lom nyoe salah ibu. Nyang paih ikeue BK likot BL, ban likot ngon ban keue. Dum hana iteupeue BL ngon BK lom polisi teungku. Pakon hana sikula? Maka deungon na sikula, hana ipeungeut lé gob. Nyang keudua adalah jurusan pesantren. Di dayah Ummul Aiman na pesantren, u Yayasan Ulama na pesantren, pesantren Salafiyah Ummul Aiman. Lôn peubeuet dari phon, dari Quran. Makanya kadang-kadang lagèe tes murit barô le that-that nyang hanjeuet Quran. Lôn lapor bak ayah nyoe, an nyoe, nyoe aneuk miet hai Abu, bèk bak dayah kamoe. Hai Walid, beurangkapoh neuteurimong aneuk lôn. Cuma ka lagèe nyan geupeugah teungku. Ma ubeuet kon kumkau, ya Allah, ku meunan aneuk kuat jok keudeh bak Ummul Aiman boleh. Mama sinoe ibeuet, nek-nek sinoe ibeuet, ma bèk neuteurimong. Padahai lôn teurimong ka hanjeuet Quran. Maka lôn peugah privat teungku. Peubeuet Quran, sithon peubeuet Quran, bayeue meutamah lom bayeue. Peuya anakum banakum. Nyoe na sinoe peubeuet. Maka bak kajah kamoe na jurusan dayah. Mulai bak Quran ubeuet, Quran rayeuk, dan kitab ubeuet, kitab rayeuk. Saban lagèe dayah-dayah laén. Thon pertama adalah matan takrib. Inoe teungoh teupafai matan takrib. Na jurusan na hafal takrib lah? Nah. Yang mana yang dihafal matan takrib tadi? Mana? Man, man, man. Mana Salahuddin? Mana nyang hafal matan takrib? Igob kuhafai Quran, ilôn hana kuhafai Quran, ku hai teupeu-teupeu. Kitab kuhafai nyoe. Mana? Mana Salahuddin? Ha? Nyan hafai kitab matan takrib lôn bagi peuet, peuet boh rumoh. Rumoh ibadat, rumoh muamalat, rumoh munakahat, rumoh kriminal jinayat. Saboh rumoh seupeurpeuet dihafai, lôn bi beasiswa sibuleuen. Pre beasiswa. Kon pre beasiswa dalam arti kata di ureueng chik geubayeue bulanan. Ilôn lôn jok keu aneuk, ah, cok. Nikmat kah. 800 ribèe. Wah, bar makan lah. Sagoe hirup 800 ribèe jok péng keu aneuk miet. Jeuet dua boh, dua boh. Jeuet mandum. Thon sithon hana payah bayeue. Lôn bi keu jih keu aneuk miet. Pakon magalak dihafai kitab. Igob dihafai Quran gula dai depu. Ha, meunyoe dihafai Quran, nyan jih keu musabakah lagot. Ha, meunyoe dihafai kitab, neutanyong huköm. Wah, ke mana dia? Yang panggil dia sini. Ha, meunyoe awak dekat rumoh ibadat neutanyong, padub rakaat seumayang titian ban peungeut siuroe simalam, itu dulu. Ha, kiban huköm geutanyoe jamak dan kasar, itu. Nyoe troh ngon tuha ureueng batèe meurantau, han jeuet geujamak dan kasar. Bangga mantong jih nyan jeuet geuhafai Quran. Quran jeuet geuhafai, tapi hana geupeugah jamak kasar dalam Quran nyang secara rinci. Geupeugah lam kitab. Makanya isu-isu hafai Quran, kamoe juga ada hafai Quran. Tapi diutamakan hafai kitab, huköm syariat, supaya majeuet beuramal. Maka meupeugah, ha, ka. Nyan geukheun deungon glah sa, glah dua, glah lhèe, glah lhèe, insya Allah tamat bajuri. Glah sa ilée, peurae ka lheueh hafai. Mana yang hafal peurae? Siapa tadi? Mana? Ada yang hafal peurae? Mana dia? Yang hafal peurae siapa tadi? Saya mau tanya. Mana yang hafal peurae? Ha? Ha. Na nyang hafai peurae peue na? Hana tanyong droen teukeudi maté ureuëng pih hana tanyong tuwoe lôn. Ka lheueh lôn tuléh pat padub boh peusoalan tanyong. Bèk hafai mantong. Ma padub boh cara geucok pusaka. Nyan ureuëng inong kon ma mandum ah. Padub boh cara droen cok pusaka maté aneuk. Meunan cit droen yah padub boh cara droen yah maté cok pusaka. Itu peue bak miet glah sa lôn. Ha, padub droe nyang cok seupeuernam, itu dub. Maka dengan hafalan-hafalan kitab, mudah-mudahan jelas. Nyan glah sa. Glah dua, glah lhèe. Troh glah peuet, insya Allah kamoe peubuet Fathul Muin. Glah limong, glah nam, ka selesai Fathul Muin. Troh glah tujoh, kamoe peubuet Matan Minhaj. Dan troh glah tujoh, selain bak Matan Minhaj, kamoe peubuet kitab Jawoe. Pakon kitab Jawoe adalah makanan ureuëng gampông. Aneuk kamoe batée woe singoh kitab Arab jeuet ikheun han jeuet muphom. Muphom droen hai inoe kheun, maka mupeurunoe kitab Jawoe mengkonsumsi masyarakat. Kitab Jawoe nyang geukarang lé ureuëng Aceh asli. Lé Teungku Haji Abdul Muthalib Lueng Putu. Na kubu-kubu mantong ipat. Kitab nyang geurangkul dalam saboh kitab, kitab lapan, Jam'ul Jawame'. Nyang kitab lapan kitab ureuëng Aceh. Nyang karang lé Abdul Rauf As-Singkili, Syekh Abdul Rauf Syiah Kuala, nyan tanyoe peubuet bak namiet. Peue nyang buet kitab-kitab awak bantu ureuëng laén? Kitab ureuëng Aceh karang, dan kitab lapan kitab ureuëng Aceh karang, meujampu ngon ata ureuëng Thailand, baca kitab. Nyan ata sumber lam gampông nunggu. Maka aneuk kamoe glah tujoh kamoe kheun kitab nyan. Meunan cit masalah akidah, kamoe peubuet kitab Jawoe alah kitab Darussamin hubungan dengan akidah ilmu tauhid. Nyan dalam dayah kamoe na, maka dalam dayah nyoe nyang dibeuet lé dayah laén na cit. Maka di sinoe dua boh ijazah. Na ijazah dayah, ijazah ulia dan wadan ulia, dan na ijazah aliyah. Nyoe aneuk droen nyang glah nam singoh, na ijazah dua boh, ijazah dayah Ummul Aiman Aban Ulia dan ijazah aliyah dayah, peusikula, bantuan aliyah nyang dari negeri, nyang dari swasta. Selesai mereka ka glah nam, tamong glah tujoh. Nyoe na saboh treuk cara beuet bak kamoe, yaitu adalah meunyoe bak dayah jih Ma'had Ali, bak kamoe Kulliyatul Muallimin. Sama lagée di Kuta Krueng, sama dalam laén nyang na Ma'had Ali. Pelajaran sama, teuma gohlom kamoe uroh Ma'had Ali. Teuma Ma'had Ali adalah geulantoe jih kamoe peugét Kulliyatul Muallimin. Sama pelajaran jih. Jadi, di dayah di Ummul Aiman na aneuk, na panti asuhan, na sikula, dan na beuet. Meunan cit na sipeuet treuk kamoe, UEP kheun, usaha ekonomi produktif. Toh usaha ekonomi produktif kamoe na koperasi. Ha, kamoe na peugét ie aqua, walaupun ka isegel lé siat. Ha, kamoe na sawét, kamoe na keubon. Nyan adalah untuk udeb dan kamoe na sawah, na blang, na blang sikata peuet gunca bijéh. Nyoe ata dayah Teungku. Mai pajoh lam minyak keu jih droeneuh teukeudi deupeng dan pun beuleu seudeukah mam bloe blang. Wakaf dan na cit ureuëng wakaf dan sinaleh peugantang. Ha, na dang lé aré peuaré karena tawakaf tanoh untuk aneuk yatim atau untuk ureuëng beuet nyoe salah saboh jalan kebaikan. Meunan cit, di kamoe na usaha ekonomi produktif, yaitu eungkot. Meupeurangkot neujak. Neujak keudeh u Aban Peukona u Meureudu, eungkot lele kamoe. 3 minggu bisa menghasilkan 100 kilo baraku ubit. Na kaméng kamoe sideh, na iték sagoe nyoe, dumpeue na. Kiban cara nyang jeuet keu péng kamoe bak pakon, peurunoe aneuk miet mita nyang haleue, bèk teupeu lé aneuk miet uweng sapai gob tu tereu. Ha, maka na usaha UEP, usaha ekonomi produktif dikheun. Makanya lôn harab bak droeneuh hai Teungku nyang baru-baru, teukeudi neujok barangkapeue makanan keu aneuk miet, neukalon meunyoe na barang bak koperasi kamoe hana mangat até neubang. Aneuk miet yue bloe saka, nyan bèk sakai neupeutamong saka luwa, na sakai kamoe. Teukeudi aneuk miet yue bloe ie aqua, na ie aqua bak kamoe. Oh, teukeudi aneuk miet yue bloe beudak, na beudak bak kamoe. Taneumét keuphon kitab, na kitab. Bèk neupeutamong ata luwa, pakon atra kamoe na. Peue pasai neupeutamong ata luwa? Nyoe bung. Jadi kerja sama lagèe nyoe nyang peureulèe. Almarhum Abu Lôn Nibong nyang baroesa barô meuninggai. Sidroe wali murid geutinggi saka. Abu neuduek bak posko, bak balè. Neutanyong nyan peue? Saka. Ho, bak neumét. Keupeue saka? Yue bloe neumét. Tapulang. Ilôn na keudè ku. Ilôn na keudè ku. Pakon galak laba keu gob, pakon han laba keu kamoe nyang peurunoe aneuk nyoe? Jak pulang. Geucok saka jak pulang. Han geubi tamong lé Abu. Pakon na saka kamoe. Dok na laba saka, lakon dah 2000. Peue pasai han jeuet kamoe pajoh? Peue pasai jak pajoh lawan? Troh keunan ya Bu gatok wali murid bak beubri bantuan geuda. Idon meunan cit. Inoe troh ipat. Ngeuneuko ju ya kuah weh. Wah. Teubiet roh beno. Keupeue? Ka aneuk, ya pat ya kuah na. Oh, teukeudi meuhai jak keu silibèe. Apa salahnya? Kamoe kumi aneuk 24 jeuem. Nyang kamphom, kamphom, bèk batèe lôn teugor singoh jeuet masalah. Nyoe ka ramé gata. Meunyoe na bahan bak koperasi, han jeuet peutamong keunoe. Han jeuet pakon. Na bak droe kong. Yeh guru padub 130 droe guru teungku hana lôn gaji. Mandum atai meukat saté, meukat nyoe, meukat. Na nyang lôn bloe, hoka na lôn bloe keurupuk ipai saré. 30 ribèe keurupuk 1 kilo. Geuyue bak guru, kaboh baju-baju. Na laba ipeugah 32 ribèe, 2 ribèe ka jeuet cit, penting halal. Asai bèk tamong keurupuk luwa, keurupuk droe beugöt. Teuma meunyoe ka dap tamong keurupuk atra Cina Medan. Pajan lagoe keurupuk kamoe? Nyang meulaba Cina. Peugah beungèh keu Cina, itu nyang gadoh peulaba Cina. Maka oleh karena apabila na barang-barang bak koperasi bèk peutamong, peugah bak aneuk tamong ilèe bak neumét. Na barang koperasi hana, hana si peusan na dia. Meunan cit ija, meunan cit laén-laén. Ija peue peureulèe ija na bak kamoe. Pakon pasai kamoe kon peureulèe laba. Eh, teungku, geumita kaya, idon deuh pun mita. Inoe teungku han jeuet mita kaya, idon beukaya laju hana deh. Teungku kon manusia, kon malak. Seureukah pih tan idon, laba pih han jeuet kabeh kamoe. Ya gurèe, nyoe hana deh. Bèk meunan, hai kum seureukah, kum seureukah péng mantong cara kubloe-kubloe. Nyang kamphom, kamphom, meunan cit nyoe peugah beutôi. Karena nikmat al-hasud, nikmat didengki lé gob, hana masalah. Ureueng peulét nuraka, hana masalah. Kamoe batèe peutamong ngon miet keunoe, nyan barang na bak kamoe. Kaso na bak kamoe. Han jeuet, han jeuet. Pakon? Atra guru. Oh, teungku mita kaya. Nyoe. Ngai droen han mita kaya. Eh, droe nyoe peujeut mak sama cit. Idon peureulèe beuteungku beumeugrit. Nyoe meugrit kiban peubuet aneuk teuh. Ha, kalon. Nyang baroesa na laba, oka. Laba peutamong tong, laba peutamong nyoe, peutamong jéh. Sekitar 3 juta. Mandum lôn bagi guru, tidak guru. Udah guru, na kubi baroesa kah? Na? Na teubi ata tong-tong peutamong nampak. Hei. Kan ipajoh sinan guru. Hei, guru. Padub nyang nampak? Padub berapa kamoe? Kamoe berapa? Padub? 800 ribèe. Nyan laba, Teungku. Kamoe berapa? Hei. Na dan 1 juta, nyan meurok. Rayeuk, rayeuk nyan. Hai ilong rayeuk, ibi péng 2 juta. Berarti nyan laba tong. Laba kaso, laba bajèe. Nyoe karena pakon lôn peugah, droen murit barô han tu'oh. Ikheun teungoh. Jadi, pada tapeutamong Aba Ul Mu'en man, Teungku geupajoh sinan. Eh, abak Teungku ka mita kaya. Nyoe Teungku, cing mita kaya Teungku. Ma iron pun mita. Gasien. Bèk, Teungku. Ka ha'ék neutamong syeuruga, bèk neupeuléb nuraka. Ka ha'ék neubi phala, bèk neujari syah. Kamoe hana meudaleh ngon droen. Atra droe, mupeue droe, mupeunoe droe, dah hana meuhai. Nyang kamphom, kamphom, nyang keujeuet han lôn bi peutamong tông. Kareuna ka lheueh ureueng jéh peutamong tông, ladôm peutamong tông 3 mètè, mana pai duek gob. Nyoe tông standar mandum. Dan tông nyoe na dikheun, na ban peukheun, peugöt peue kheun nyoe roh. Ha, jeuet peugöt batèe reuloh. Na peue? Ha, jibisa, ban bisa, ban bi diperbaiki dalam jangka sithon bisa ipeugöt. Ha? Na garansi, na garansi. Phom droeneuh. Ha, meunan cit laén-laén. Meunan cit péng buleuen teungku. Nyang na lhèe nyoe teubagi, kon teupeupreh sidroe. Teukeudi lhèe droe aneuk miet sinoe. Lhèe droe aneuk miet sidroe 800, lhèe droe 2400, ibagi 2400 ban potong 800, tinggai 1600. Bagi lhèe. Ka 500 sapo. Pakon nyang keujeuet han geupeupreh, geupeukureueng mandum-mandum supaya mak na kartu watèe ujan. Watèe ujan, mak na kartu. Tapi meunyoe tapeupreh hana kartu jih, watèe hana kartu disaloh lé laén. Maka nyoe administrasi kamoe ka sép that kamoe peugöt, bèk lé neutudeng teungku. Ha, nyoe lôn peugah. Kiban ilôn lhèe na diskon, na diskon. Jakon bak administrasi. Ka abéh inan. Maka oleh karena demikian, segala kebutuhan-kebutuhan dayah nyoe kamoe peutamong sama-sama. Kon neukajak deh, neubandeng ngon dayah laén deh. Hanjeuet kupeugah na upah gob ladôm di ata teungku mandum. Mai kamoe, karena nyoe teubangun atas bersamaan, maka sama mandum. Ilôn pih na, murit pih na. Nyang meunan, bèk neubandeng lé saboh. Dan kali nyoe kamoe meucok tiep-tiep buleuen 800 ribèe. 800 ribèe adalah keu peue kon keu SPP 375, keu makan 400, 500 droe. Meunurot data nyang lôn peuroléh hai Abu Meutuah, eungkôt troh 35 ribèe sikilo. Taban peue kheun cabé troh 75 ribèe, bahkan troh 100. Nyoe neumeudoa bèk ilée ék hareuga barang nyan. Meunyoe bi ék, inoe kon lôn janji, buleuen sa lôn peuék singoh. Ha, buleuen sa lôn peuék lam sidroe 850. 50 lôn peuék. Tapi meuhana, hana, teunang mantong, neumeudoa mantong bèk ék. Pakon eungkôt hana iputang buleuen goh. Paleng beuputang 15 uroe lalu. Makanya, lôn harab sangat hai Abu Meutuah. Péng SPP, péng bulanan bèk meununggak. Meunyoe ka meununggak, pasti han ék neubayeue. Nyan baroe peunutupan Ummul Aiman lhèe mahasiswa ipat di Meureudu. 81 juta sibuleuen siteungoh meununggak. Ho lôn jak dong nunggu. Nyan baroe peulepasan awak Meureudu. 350 droe. Bantuan kesehatan lah nyoe meununggak. 81 juta meununggak. Meununggak. Nyoe bèk ilée uroe nyoe meugohlom na péng nyoe. Susah. Maka baroe lôn prah-prah geuna geuseutôt 21 juta. Alhamdulillah, 60 juta nyoe bèk payah lôn trok-trok rumoh. Dah haji musti bayeue teungku. Ha, paleng murah sideh Meureudu 600 sibuleuen, di sinoe 800. Dok nan tapeumurah, hana bayeue jih. Mutang cit lom. Ha, padahai geujak kadang-kadang ngon moto, hana ureueng jak ngon teupak, hana. Tapi oleh karena kesadaran untuk belanja untuk ni kureueng. Maka oleh karena demikian, nyoe ka bangkit mandum jih ka jelas, berarti mandum geuselesaikan dan meunan cit di sinoe bèk na meununggak. Meununggak sibuleuen biasa, tapi meunyoe ka meununggak sibuleuen, nyoe ka 2 buleuen ka payah, kheun lé buet masalah. Ka muphom, eh? Ka muphom? Nyang dua. Péng bulan bèk neujok sagai bak aneuk miet. Soe yue jok bak aneuk miet mai. Nyan nyoe ka gasa. Karena meunyoe tajok bak droe pabéh. Batée pabéh, batée tagih teungku hana lé. Diyah kali geujok. Basa jok bak aneuk miet, soe yue jok bak aneuk miet mai. Watée lôn peuriksa. Pakon ma, ijak aneuk miet bak ma. Hai ma neupeugah bak yah. Han geupeucaya yah keu lôn. Dubnoe ka rayeuk han geupeucaya, barang lôn ka rayeuk, kalon ka SMP, ka SMA, han geupeucaya. Geuseutôt keudroe, pakon han geujok bak lôn, supaya lôn meuturi ngon teungku. Nyan pih nyoe, geukheun bah yak bak mak, bak yah lé ma, teungoh éh, droen pih gura, han peucaya aneuk nyoe. Peue peucaya? Keupeue neuseutôt keudroe neuh péng bulan kan jok bak jih. Takoi pabéh, pane pabéh droeneuh. Aneuk ka rayeuk, keuneuk jeuet peucaya mampu teungku. Maka ureueng inong bèk tabir mah. Mai teungom teuh buka cok. Bayeue jok bak mak, alhamdulillah, istilah namiet. Dua si buleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, ka troh ju tagihan. Ka lheueh kubayeue teungku. Bak soe bayeue? Bak droe sayue, mak ai. Lôn peuduek ri meureueng. Lôn peuduek cok ju nura, peue kupoh ngon nyoe kan. Ka peumalée-malée peuet juta meunurak péng makan. Ka lheueh kubayeue demi Allah, teungku, bak droe kubayeue, peue kupoh ngon bèk. Mai salah. Nyan keu droen ma bèk sagai-sagai yue seutôt péng minyeuk, péng bulanan bak droe. Nam phom? Nyang inong lé kam phom? Bak ma kam phom? Kam phom? Jok bak yah, ma geuseutôt lé yah. Idroen bèk sagai seutôt bak aneuk, hai seutôt. Beuteupeue. Leubeh-leubeh aneuk ka rayeuk, habéh keu nyoe, habéh keu jih. Keu leubuet 2 buleuen, 1 juta 6. 3 buleuen 2 juta 4, ka siteungoh tron padé. Nyak bayeue. Meukon ka silap. Makanya, bèk sagai-sagai jujok seutôt bak mak, bak aneuk. Walaupun diyue lé mak, karena ka beusoe rahsia nyoe, lôn teupot, ipat imeurdu lôn po. Watèe dipeuduek droe, yah, pakon na, ipeue aju. Pakon iseutôt bak droe, iyue lé mak. Mana kutoh han mangat ngon mak daripada meupaké ngon mak, kan jeuem paké ngon teungku ka göt lom. Wah, wah ulèe. Makanya meunyoe masalah péng bulanan, inoe ka na rekening. Cok rekening bank. Ih, lagèe muslimah, lagèe aneuk mina. Lôn rot rekening bak bank BSI. Jok. Lakèe leumo, loka droen nyoe setan. Tipèk nomor rekening bak kantô supaya beuraya tipèk. Ka tipèk jinoe. Nomor rekening BSI bak kantô mak seutôt péng lé ma, lé yah. Beuraya geutuléh. Daripada neujak seutôt bak jih. Iseutôt bak jih, ikot bacut. Keempat, ha, nyan ka abéh. Óh lheueh nyan teuma, beuteupeue. Saboh treuk lôn peugah hana trép lé. Ummul Aiman Nafai, teupeusikula ureueng beuet, kon teupeubeuet ureueng siku. Nyan ingat bukan? Bèk sagai neubandingkan dayah lôn lagèe dayah lôn Putu, leubeh göt lôn Putu ngon lôn. Bèk neubandingkan dayah nyoe ngon dayah Ulumuddin, leubeh göt, Teungku di Arab dum. Bèk neubandingkan dayah lôn ngon dayah Misbahul Ulum, yah ta ureueng Medan, dan doktor, profesor. Bèk neubandingkan dayah lôn ngon dayah Al-Fatih. Hana. Al-Fatih pendaftaran 35 juta, wang bulanan 7 juta siteungoh, sithon bak kamoe, sibuleuen sideh. Bèk neubanding. Kamoe meupeusikula ureueng beuet, kon neupeubeuet ureueng sikula. Maka jinoe hana pré. Nyoe bèk jeuet dawa singoh. Nibak beugöt, watèe pré sikula sideh, karena kamoe na sikula ka neucok aneuk miet. Baroesa meurumpok treuk, "Hana jak Abu, Pak?" Kon Abu, paih lakèe Bapak, karena meusipatu. "Ena, Pak, lôn jak cok aneuk miet, keupeue hai ka lheueh ujian?" Peureumeun. Watèe ujian kon pré, pat pré. Na abang bak pesantren Bulen. Jih bak pesantren Bulen beda ngon nyoe, Pak. Pat beda? Sideh dipeubeuet ureueng sikula. Apabila na sikula, dipeubeuet ureueng. Hana sikula, hana dipeubeuet. Bak kamoe meupeusikula ureueng beuet. Tuha beuet di nong sikula. Di nong na beuet meusikula, hana beuet minah keudeh. Makanya full beuet mandum. Pajan cit pré, watèe pré dayah laén, nyoe dayah laén, mudi singoh pré, kamoe uroe nyoe. Pajan jak, uroe Hamèh beumeutik pèk aneuk miet keunoe. Uroe Hamèh tanggal 14 uroe nyoe, nyan droe ka nyang glah sa, uroe Satu meurumpok ngon Walid. Karena aneuk miet glah sa beuet bak Walid uroe Satu, geutanyoe bak droe. Uroe Satu glah sa, uroe Minggu glah dua, uroe Senin glah lhèe, man uroe glah peuet, glah limong, glah nam, sampai uroe, mandum rata lôn raun. Pakon? Karena neujak jok aneuk balong. Maka ilôn bertanggung jawab, lôn peubeuet ih. Masalah jeuet pulang bak Allah, tapi lôn peubeuet. Makanya droe nyang lumboi sa, nyang glah-glah sa, tidak boleh selain daripada uroe Hamèh beutroh keunoe, uroe Jumat apèn, uroe Satu belajar ngon Walid lôn peubareh mandum. Lôn peuphon kitab barô, Matan Takrib. Kamoe hafal apa? Ha, hafal Matan Takrib? Faraid. Ah, sepertiga berapa orang ngambil? Satu orang. Siapa? Hah? Ini, ini ada. Sepertiga berapa? Dua orang. Siapa? Ibu apabila tidak berhijab. Ha, apa lagi? Dua orang maka lebih banyak daripada saudara laki-laki dan saudara perempuan daripada anak si ibu. Ha, ni kalau. Ha, sipeurlèe dua droe ureueng jauh. Ban dulu. Pertama, ma, mana soe padok. Yang kedua, aneuk saudara si ibu dua maka lebih banyak. Seperempat berapa? Seperempat ada lima orang. Seperempat? Seperempat ada dua orang. Ah, siapa? Suami beserta anak atau anak daripada anak laki-laki dan istri beserta tidak ada anak-anak. Ah, seperempat harta keudroe hai lakau, amun hana inong aneuk si maté. Keudroe hai peurumoh, apabila hana amat seperempat keu lakau, apabila hana aneuk si maté. Keu si peurumoh, amun hana aneuk si maté. Nyan, ya, nyan, ubé. Tahun berapa kamu? Tahun berapa? Tahun berapa tahun sini? Hah? Kelas berapa kamu? Kelas 3. Ayo pasal nanti. 3.10. Ayo pasal. 2.10. Ayo pasal nanti. Salis Asyir. Salis Asyir. Ente, ayo pasal. Pasal ni? Sani awal. Sani awal? Nyang kelas 1, assalamualaikum. Ha, nyoe sani asyir. Kelas 1. Berdua thon nyoe binoe kaya phai madan putra prai. Hai keumah peungeut teungku. Nyoe teukeudi maté mai hai paih peungeut. Karena inoe that peurai ka mandum teungku saban ka hana lam dayah, dalam gampông. Makanya peurai nyoe hana teupeue lé. Nyoe deungon na neumiet-neumiet nyoe hai peungeut di gob. Dah hai peungeut ka bih inan. Ina ka? Ina ka lumbang nyoe keudua. Ina ka? Ina ka? Ina ka? Ha? Ha? Ah. Jadi beda sikula ureueng beuet ngon peubeuet siku. Maka bèk neupeusaban. Itinoe barô jeuet jak cok keumalangan, keumatian. Ha, jak siuroe dua uroe. Lam bèk nyan cok gara-gara ka lheueh uji, ya. Karena lheueh ujian sikula, ujian beuet. Lheueh ujian beuet, ujian sikula. Nyoe lheueh haji teungku start sampai puasa. Sikula sideh, pri rapor, pri bagi nyoe, nyan hak takop teungku hana si. Ha, maka meunan cit pesantren-pesantren, yaitu sikula luwa. Pre. Watèe pre, hamba teuma nyan keu teupeu keudroe. Watèe hana ureueng, watèe hana ureueng, ha, ya jih ka mendapat keuntungan nyang meunan keunan jih. Makanya, i kamoe sinoe hana pre. Bèk sagai-sagai singoh cok aneuk miet watèe gara-gara lheueh ujian. Ka muphom? Ka muphom? Dan bèk sagai aneuk miet peugah. Dan bèk sagai jinoe karena awak aban peukheun, awak peukheun peue nan ikheun, na awak nyan, na awak sarjana peue ikheun. Hana istirahat ulèe ya, peue ikheun. Stres aneuk miet peugah. Sang-sang nyang pungo gara-gara dayah dum. Hana refreshing peue ikheun. Hana healing. Nyang na healing, puo-puo sabe. Nyan lagèe keujadian tanyoe kan. Ka nyang meudawa hai wali, hai cem jak lé, hai cem jak lé. Pakon? Beutôi keu lôn peugah. I kamoe peungalaman teungku. Kandas aneuk miet bak beuet dua masalah. Pertama gara-gara musabaqah, nyang keudua gara-gara wisuda. Untuk peue teungku? Aneuk miet watèe neuba keunoe leubat lheueh wisuda, beugolom sampai neuba. Meunyoe neuba keunoe nyan cok watèe wisuda, nyoe jareueng nyang seulamat. Karena terpancing ngon laén. Karena wisuda inoe ka lé sarjana, bak TK ka wisuda, bak SMP ka wisuda, bak SD ka wisuda. Wisuda gara-gara woe wisuda, lam balek. Meuklik tu, kiban wali lôn. Ha, tuan peugah. Ha, hana balaih. Na musim pancing. Nyoe lôn pancing. Nyoe teungoh lôn peugah musim pancing nyoe. Nyoe jak MLA jemput. Hai ni hai jak. Gara-gara wisuda. Nyang meunan cit musabaqah. Musabaqah alumni. Geujak camat keunoe. Hai camat, Bapak camat jak bak Nabi. Neubi keudeh aneuk miet nyoe karena diikot musabaqah untuk memenangkan, ha, memberikan sumbangan kepada kecamatan kamoe, mengangkat kecamatan kamoe. Lôn peugah nyoe, nyoe lôn bi musabaqah nyoe aneuk droen kandas beuh. Han geupatéh karena lôn ureueng reubuek keu ureueng keuramat. Cok treuk. Innalillahi. Hai sidroe. Ikot musabaqah kon 15 uroe di TC lé. Ku TC hom mai. I TC, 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 musabaqah hana meupat lumboi, bak beuet hai tem lé. Cok. Cok. Iron saboh aneuk ikém ribèe keu aneuk ku. Nyang beutôi peugah gagah. Gagah kan? Ikan saboh aneuk, ikém meuribèe keu aneuk, peungalaman seb that kan. Nyang keujeuet meunyoe ajo keunoe bebas musabaqah. Jeuet. Nah. Jadi nyan kan peungalaman nyang keu batèe lôn peugah, beuneuteungoe. Musabakah kon gob nyang sagai nyang ngong, nyang peue aneuk hai tem jak lé. Karena 15 uroe ka jak TC, ka 15 uroe ka jak latihan, 15 uroe ka bebas, troh keunoe 15 ôn ka leupah, troh keunoe sangat, troh hai kuliah. Jak yuk. Karena itu nyoe berpacu, Teungku, siuroe hana namiet, siuroe tinggai pelajaran. Leubeh-leubeh 3 minggu hana balok. Ilôn uroe satu lak bak lôn seumeubeuet, lôn pacu miet. Teuma 3 minggu hana, minggu keu, tahôi. Minggu hana phom lom, meukali-kali, awoe lôn keudeh. Rajah di nyoe ubena pucok doa hai lagèe mat lé. Ya, ya. Maka oleh nyan lôn peugah bak droeneuh, meunyoe na neumiet na banan na pré, bèk sagai neulayani. Di sinoe adalah teupeubeuet ureueng si, teupeusikula ureueng beuet, kon teupeubeuet ureueng sikula. Makanya pré, bak watèe pré dayah. Toh pré dayah nyoe. Mulai uroe nyoe pré sampai uroe Hamèh. Uroe Hamèh beuna neumiet keunoe, uroe Jumat gotong royong, uroe Satu beuglah sa bak lôn beuet. Glah dua bak lôn beuet. Glah lhèe bak lôn beuet sampai uroe Senin. Neukalon soe nyang hana. Nyang hana langsung neupeusan yah. Pakon meunoe aneuk. Nah. Supaya pakon berpacu inoe musabak berlomba Teungku. Igob, igob. Kamoe tabok. Oleh nyan teuma. Ha, aneuk miet di sinoe dua boh belajar. Belajar kitab dan belajar buku. Keupeue teupeusikula, bèk ipeungeut lé gob. Keupeue teubeuet, bèk dipeungeut gob. Maka meunan cit bahasa, bahasa meunan cit, bahasa Indonesia kamoe peurunoe, bahasa Arab kamoe peurunoe, bahasa Inggréh kamoe peurunoe, bahasa Peurancih kamoe peurunoe, bahasa Mandarin kamoe peurunoe. Keupeue? Man arafa lisana qaumin amina min sururihim. Soe nyang teupeue bahasa gob hai peungeut. Pakon geutanyoe peungeut lé Cina? Bahasa Cina han teupeue. Soe pakai jeuet peungeut lé Inggréh, bahasa Inggréh han teupeue. Pakon teupeue bahasa Arab, neukalon bak plôk na, bak plôk bak mi angén mantong padub boh bahasa ka. Lhèe boh bahasa, bahasa Arab na, bahasa Inggréh na, bahasa ban peukheun Mandarin na. Nyan dak plôk mi angén Teungku. Teuma meuhan jeuet bahasa Inggréh tapike mi angén nyan vitamin meutajé breuet keumah. Makanya bahasa nyoe leubeh-leubeh kamoe buka program baru. Toh program baru adalah UIG, Ummul Aiman Islamic Global. Aneuk miet lôn tiep-tiep beungoh Teungku, poh 9 dan poh 7 sampai poh 8 diseumeubeuet u Kanada. Han patéh neujak keudeh u Lampu Saban. Pane aneuk miet Kanada, pertama aneuk ureueng Aceh. Nyang watèe konflik ipinah keudeh han jeuet woe lé. Ka beudomisili-sili ka na aneuk ka meucucoe. Bahasa Aceh han jeuet. Bahasa Indonesia han jeuet, nyang jeuet bahasa Inggréh. Agama peureulèe geumita masa peureulèe thot jeuet peurunoe aneuk lôn bahasa Inggréh peubeuet. Geubuka internet, rupanya Ummul Aiman membuka program UIG, Ummul Aiman Islamic Global. Geuhubungi ngon kamoe, maka tiep-tiep uroe seumeubeuet aneuk miet Kanada. Ha, dengan bahasa Inggréh. Nyoe na seutôt aneuk miet Peurancih dengan bahasa Peurancih. Pakon meunan, ileumèe nyoe hana teubatas. Itu bèk pulaén meutakèe ngon han jeuet seumeubeuet, han jeuet bahasa Indonesia. Bapak dua, ibu dua. Padahai bapak-bapak, bapak dua, ibu dua. Dop nan carông geutanyoe Teungku. Kenyah, hati-hati jembatan rusak, jantungnya bagaimana, terserah pada dokter. Hana teupeue hati-hati jembatan rusak, tapi ke até tutu jantung kiban. Bèk meunan Teungku. Karena kelemahan bahasa nyoe. Maka oleh karena kamoe membuka tabir bahasa. Maka kamoe membuka UIG nyoe, asai buleuen Ramadhan ka 2 thôn Ramadhan ijak awak luwa nanggroe jak beuet keunoe. Nah, lagèe baroesa, awak dari Senegal, awak di Gambia, awak di pat laén, untuk jak beuet keunoe, peue jak beuet? Quran. Peue jak beuet keunoe? Akidah. Adapun tentang fikah berlainan mazhab. Na mazhab Maliki, na mazhab Ahmad Hambali, na mazhab Hanafi. Tapi yang kebanyakan jak beuet keunoe, jak beuet Quran. Maka peubeuet Quran ngon bahasa Inggréh jak beuet, ngon bahasa Aceh jeuet. Bèk, alif diberi a. Tengah. Wajéb ijok keudroe, ilôn barokon jeuet jih ka lôn tuléh. Makana wajéb uphon bak walét. Mai walét han jeuet bahasa Inggréh tuléh. Tuléh u, peurunoe u. Tiga ilèe pongka ka jeuet nyan pulang bak nyoe nyang phom-phom. Jadi nyoe Teungku. Makanya bak kamoe asai Ramadan ka na jak. Dan nyoe ka padub boh negara yang berhubungan Dan dua boh taban sidroe dan dua droe aneuk miet nyang teungoh diurus visa dari negara Zimbabwe untuk jak belajar keunoe, khusus jak belajar Quran dan bahasa-bahasa lain dan makon karena kamoe buka lagi. Meunyoe hana neupatéh, batée beungoh. Ha, dan bék beungoh Sabtu, beungoh Minggu, beungoh Senin, Selasa, Rabu, nyan sabe aneuk miet ulang surah deungon bahasa Inggris. Ha, awak nyoe na siar neu, kiban surah kitab ngon bahasa Inggris. Peue hék, leubeh payah bahasa Arab, Teungku. Meunan cit bahasa Arab, jika bahasa Arab, pi surah bahasa Arab, tapi bahasa Supa mai deungoe lé ureuëng. Maka itu adalah sebagai dakwah. Dakwah nyoe ka meujih keu ureuëng Islam, keu kafé pih tadakwah supaya mai tamong Islam. Maka oleh karena demikian, ibu-ibu dan bapak sekalian, nyoe nyang peureulée lôn peugah, pelayanan Ummul Aiman nyoe dan meuteupeue kamoe nyoe, dan kamoe nyoe adalah selaku meuteupeue perpanjangan tangan droeneuh. Nyang hak peurunoe droeneuh. Teuma kan yôh bak kamoe, alhamdulillah Allah neubri keumampuan bak kamoe, maka deungon doa droeneuh dan droeneuh sendiri meuteupeue kamoe, kamoe han meuilanya droeneuh, han meuilanya aneuk droeneuh. Peue cit meuusahakan semaksimal mungkin, mudah-mudahan aneuk nyoe beujeuet keu boh até geutanyoe. Aneuk nyoe beujeuet keu investasi akhirat. Karena batée tawoe lam uruek, Teungku, dah sabda Nabi neupeugah puntông amalan aneuk Adam lhée peukara. Peurtama, seudeukah jariah meunyoe geutanyoe kaya. Keudua, ileumé manfaat meunyoe geutanyoe na ileumé. Nyang keulhée cit itu aneuk nyang saleh nyang doa. Maka keupeue ma aneuk nyang na salah, keupeue ma aneuk nyang na salah saloe, hana peureulée. Peureulée aneuk saleh nyang dapat berdoa. Aneuk saleh bisa berdoa dapat diproduk oleh dayah, oleh teumpat nikah lagée nyoe. Insya Allah neubi lé Allah. Aneuk droeneuh, aneuk abang aneuk kamoe dapat berdoa keu geutanyoe, Allahummaghfir lahu warhamhu. Meunan cit doa-doa nyang laén, mudah-mudahan geutanyoe seunang batée taudeb dalam akhirat. Seunang udeb dalam donya, seunang udeb dalam kubu, seunang udeb di padang mahsyar, tamong syeuruga, itulah namanya adalah orang yang mendapat keamanan yang abadi. Maka lôn rasa nyoe nyang lôn sampaikan, coba sama-sama kita berdoa, mudah-mudahan Allah akan memberikan petunjuk kepada kita semua, akan memberikan kekuatan kepada kita, kemampuan kepada kita, panjang umur, mudah rezeki, dapat kita bina anak kita, dan kita juga dalam keadaan sehat, bisa kita tunaikan kewajiban-kewajiban pribadi kita dengan agama kita, dan juga yang bersangkutan dengan masyarakat kita. Mudah-mudahan kita ini menjadi hamba yang taat dan hamba yang saleh. Dan mudah-mudahan kita menjadi adalah hamba yang takwa. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي عذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. وخير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا. وأتم بالصالحات أعمالنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما ووفقنا بالصالحين وافتح علينا أبواب العلوم والفهم وخزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة في خير، والموت راحة من كل شر. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وإنك التواب الرحيم. صلى الله على خير خلقه محمد وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله. الفاتحة. رحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Mudah-mudahan kita semuanya sudah selesai dan alhamdulillah, maka sekarang Kami izinkan kepada Bapak untuk mengembalikan, untuk bawa pulang anak. Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat, aman dan sentosa sampai ke tujuan. Mudah-mudahan kita dapat menunaikan nantinya salat Idul Adha dan selamat berkurban, dan kembali lagi pada hari Kamis 14 bulan ini dapat kita lanjutkan sebagaimana biasa. هذا ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.